Sen buraya gel. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tokalaştı. Merhabalaştık. Onun dışında sadece el sıkıştık. 10 Kasım'da Ne yaptın oraları? öyle siyasi parti farklılıklarının olmadığı bir ortamda olmak gerekiyor. Atanın Koca göz. siyasi rekabet olması. Resmi törenin ardından Anıtkabir vatandaşların ziyaretine açıldı. Adımızı almaya ona saygı, sevgi ve minnetimizi ifade etmek için tekrar huzuruna geldik. Çok mutluyuz ama çok da duyguluyuz. Genç, yaşlı, kadın, çocuk binlerce kişi Anıtkabir'de ellerinde karanfillerle atalarını Ne yaptın buraları? Bu ne? kimi dua okuyarak atalarına olan minnet duygusunu dile getirdi.